Sınıfa girdiniz öğretmen olarak. Artık siz bir cansınız, o küçük canlara. Böyle bir bilince girdiğiniz zaman siz şunu görürsünüz. Önce şöyle bir bakarsınız. Ay ay ay. Allah'ım ne büyük bir imkan, fırsat ve sorumluluk. Şimdi benim karşımda 30 yıl sonra evli, barklı, aile kuracak olan, geleceğin doktorları, mühendisleri, polisleri, subayları hepsi var karşımda. Ben bunlara olabileceklerinin en iyisi olması yolunda hizmet vereceğim. Ne büyük sorumluluk. Allah'ım bana yardım et.